Yo por allá por las viejitas yo no voy. Será por aquí, está bien pinche peladito ya. Ahí el Para llegar a la Cerro de la Virgen, ahí se ven unas nubecitas. Qué bárbaros. Ahí está muy bonita toma ahorita en la mañana del Cerro de la Virgen. No, ya por aquí ya está más peladito que por allá. Y eso te diré, que no sé qué es la misma. Ahí están. Parece como si fuera un volcancito, pero no, no son. Es el Cerro de la Virgen, ahí están saliendo las nubecitas acá, chido. Y para este lado, ahí está las barranquitas, las de la Barranca de la Cabra y los 7 ríos, ahí están. Ahorita vamos a descender, vamos a bajar por el Calvario y vamos hacia el bosquecito. Allá les mandaremos un video. Y un saludo para todos, también un saludo para el Feo, Fabián, para el Calulo. ¿Quién más faltaría? Para el Gordo también, su cuñado. Y para el Isra y para ya no se dejaron venir, Genaro. Ahí saludote para todos, chicos.